Us b'i qakomon arin wanko wi' chik sa' jun chik li video nink'am cho'q eere. Xb'aan naq li video a'in xyeeb'al xwotzb'al eere naq naab'aleb' xe'patz'ok we ma maajun naq página b'ar b'ar toochetereeq malaj b'ar qawotz aakechb'een chi xk'e naab'aleb'. Pues anaqwan chi kutan a'in xinyiib' li xpágina li canal a'in xpágina de Facebook xfanpage truuq too'eetaw como Misael 502 sa' li taq'a wi' li video a'in yooqin xk'eeb'al xlink a video truuq tex'oq sa' link a'an texkut directo sa' Facebook ut too'eesik' ajwi' sa' Instagram arroba ical guion bajo aran too'eetaw sa' Instagram arin yooqo xk'eeb'al ajwi' xk'ab'a' li qafacebook truuq too'eetaw sa' li Facebook aran truuq toob'aanu seguir teek'e me gusta página ut aran yooqo xwotzb'al jun li imagen jun li noticias chirix li chirix li qaatinob'aal aj q'eqchi' chirix li qapaab'aal católico. Us b'i' ka'ajwi' a'an ninwotz eere toj sa' jun kutan chik.